Bonjour à tous et bienvenue à la médiathèque intercommunale La Passerelle. Nous sommes heureux de vous accueillir et d'accueillir nos artistes qui sont avec moi. Donc dans le cadre de l'événement Femmes d'hier et d'aujourd'hui, organisé par le Pays d'Art et d'Histoire de la communauté de communes d'Ombre-Saône-Vallée, nous avons l'honneur d'accueillir l'artiste peintre Émilie Lacroix. Donc bienvenue Émilie. Accompagnée de la chanteuse Paul Kay. Merci à elles d'être là aujourd'hui. Elles sont toutes les deux très volsciennes et elles vont vous proposer une performance qui sera suivie d'une visite de l'exposition donc dans la médiathèque intercommunale. N'hésitez pas également à regarder le programme. Nous avons eu d'autres événements, d'autres expositions et un dernier événement est prévu le 29 mars. Voilà, merci à tous et puis je vous souhaite de passer un excellent moment. Merci d'être présent. Je ne sais pas si je prends le micro. Ouais. Merci d'être présent. Donc, on va démarrer cette performance. Donc, j'ai choisi de peindre aujourd'hui sur un fond que j'ai quand même préparé à l'atelier, étant donné que j'ai quand même assez peu de temps. Donc, j'espère performer pendant ces 2 heures avec Pauline ici présente, donc qui est chanteuse et chef de chœur. Et voilà. Donc, je vais aujourd'hui réaliser ce portrait de profil d'une femme serbe en costume traditionnel. Donc, à savoir que ces costumes traditionnels révèlent beaucoup sur la position sociale donc des femmes, éventuellement leur nombre d'enfants. Les femmes serbes donc ont un peu plus de droits aujourd'hui qu'elles n'avaient par le passé. Elles bénéficient donc de certains droits, mais ça reste assez fragile, encore beaucoup d'inégalités. Et voilà, je suis ravie d'avoir pu participer au nom de toutes les femmes à cet événement dans le cadre donc de l'exposition Femmes d'hier et d'aujourd'hui, et d'avoir pu vous présenter mon travail et de pouvoir être là aujourd'hui devant vous pour cette petite ou grande performance. Et voilà, on va démarrer maintenant. Merci. Pour moi, c'est arrivé au mois de mars, en pleine nuit, tard, en 1977. J'étais là, attendue, et me voilà. On choisit pas ses parents, on choisit pas sa famille. On choisit pas non plus les trottoirs de Manille, de Paris à Alger pour apprendre à marcher. Je suis né quelque part, être né quelque part, pour celui qui est né, c'est toujours un hasard. Il y a des oiseaux de passe-cour et des oiseaux de passage. Ils savent où sont leurs nids quand ils rentrent de voyage. Est-ce que les gens naissent égaux en droit, à l'endroit où ils naissent, que les gens naissent pareil ou pas? On ne naît pas femme, on le devient. Aucun destin biologique, physique, psychique, économique ne définit la figure que revêt au sein de la société la femelle humaine.
C'est l'ensemble de la civilisation qui élabore ce produit intermédiaire entre le mâle et le castrat qu'on qualifie de féminin. Elle et l'autre. Il y a cette histoire qui continue avec moi, dans mes gènes, dans mes cellules, toutes ces femmes qui ont été et toutes ces femmes qui seront. Petite, on rêve d'un prince, et plus grande, quels sont nos rêves? Someday my prince will come. Someday I'll find my love, and I hope believe that, Mama, when the prince will come, I'll whisper I love you, then a still kiss or two and through, whether I found my love someday, when my prince will come. Someday my prince will come. Someday I'll find my love, and I throw in a moment will be. Oh, not maybe. Très tôt dans ma vie, il a été trop tard. À 18 ans, il était déjà trop tard. Entre 18 et 25 ans, mon visage est parti dans une direction imprévue. À 18 ans, j'ai vieilli. Je vois cela très bien sur les photographies de l'époque. Le visage est détruit. J'ai un visage détruit. Je dis souvent que c'est ce visage-là que j'ai eu le plus longtemps. Nobis
Nous apprenons à filles à se diminuer, à se rendre plus petites. Nous leur disons qu'elles peuvent avoir de l'ambition, mais pas trop. Qu'elles doivent réussir sans menacer les hommes. Nous leur enseignons que le mariage est une réussite en soi. Et nous élevons les garçons autrement, en leur laissant croire qu'ils n'ont pas à se plier aux mêmes exigences émotionnelles. Someday you come along, the man I love, and you build big and strong, the man I love, and when it comes my way, I'll do my best to make him stay. He'll look at me and smile, I understand, and in a little while he'll take my hand, and so I sit up soon, I know we both will say a word. Maybe I shall meet him someday, maybe Monday, maybe not. Still I'm sure to meet him one day, maybe Tuesday will be good new day. He built a little home just meant for two, from which I'll never roam. Who would you? And so as all above, I'm waiting for the man I love. J'ai été née avec un cœur, fait pour aimer avec passion, pour souffrir avec énergie et pour chercher sans cesse un idéal que je ne pouvais atteindre. Tout en moi aspirait à une forme de liberté que je ne trouvais nulle part. Les contraintes, les devoirs, les attentes pesaient sur moi comme un voile qu'il fallait sans cesse soulever pour respirer. C'est bon d'être demoiselle, car le soir, dans mon petit lit, quand l'étoile Vénus étincelle, quand doucement tombe la nuit, je me fais sucer la friandise, je me fais caresser le gardon, je me fais empeser la chemise, je me fais picorer le bonbon, je me fais frotter la péninsule, je me fais véliner le joyau, je me fais remplir le vestibule, je me fais ramoner l'abricot, je me fais farcir la motelette, je me fais couvrir le rigondin, je me fais gonfler la mouflette, je me fais donner le picotin, je me fais laminer l'écrevisse, je me fais poyer le cœur fendu, je me fais tailler la pelisse, je me fais planter le mont velu, je me fais briquer le casse-noisette, je me fais m'amourer le bibelot, je me fais sabrer la sucette, je me fais reluire le berlingot, je me fais gauler la mignardise, je me fais rafraîchir le tison, je me fais grossir la cerise, je
je me fais nourrir le hérisson, je me fais chevaucher la chosette, je me fais chatouiller le bijou, je me fais bricoler la cliquette, je me fais gâter le matou. Et vous me demanderez peut-être ce que je fais le jour durant. Oh, cela tient en peu de lettres. Le jour je... tout simplement. Je me suis allongée sur le lit. Je sentais en moi quelque chose de vivant et d'étranger. Je pensais à cet être que je portais sans l'avoir voulu. Il était là, inscrit dans mon corps. Je ne pouvais pas détourner le regard de cette réalité. C'était une présence silencieuse, insistante, qui transformait chaque sensation, chaque pensée. Être mère, pensais-je, c'est accepter de se fragmenter, une partie de soi rester avec l'enfant, même lorsqu'il n'est pas là. Je ne savais plus où je finissais et où elle commençait. Leur douleur était la mienne, leur joie ainsi. Et pourtant, au fond de moi, persistait le désir d'exister en dehors d'elle. Enfant, j'étourdissais le vent du chant gracieux de mes paroles. Aujourd'hui la neige auréole de ces flacons les herbes folles de mes cheveux. Des 4 saisons de la vie, c'est l'automne qui a choisi sous mon arbre cinquantenaire la plus tendre fleur que la terre m'ait choisie. Poussez, poussez, l'enfant arrive au monde, laissez venir jusqu'à nous le divin mystère de sa nativité. Criez, priez, rendez grâce à sa mère, riez, pleurez, larmes de ferveur et de joie pour célébrer qu'il est donc doux, qu'il est donc doux. Unis, unis vers la félicité, l'amour du Père pour sa bien-aimée, l'amour lumière, l'amour vérité, l'amour prière, l'amour éternité. Criez, priez, proclamez la nouvelle. L'enfant est venu sur la terre pour nous montrer la voie. Être mère, c'est apprendre à vivre avec une inquiétude permanente. C'est découvrir que l'amour peut être une forme de vertige. L'enfant devient un centre de gravité autour duquel tout s'organise. Et pourtant, il faut continuer à écrire, à penser et à exister en dehors de lui. Être mère, c'est attendre. Attendre que tu arrives. Attendre que tu sois vrai. Au-delà du désir. Au-delà de l'amour. Au-delà des réalités plus triviales. Au-delà de la médecine. Au-delà des mots. Au-delà des années à espérer. Et puis un jour, te sentir, vibrer, frétiller. Et c'est là, planté comme une petite graine qui germe au fur et à mesure que tu grandis
que je grandis, que nous grandissons. Peut-être ce qui m'attire en toi, n'est rien que l'autre verre, sans de moi, où m'attendait la joue, celle cachée derrière les portes du ciel. Rien de tout ce qui m'inspire en toi, pire en toi, n'est plus doux que le grain de ta peau, de ta voix, dont la magie pourvit dans le ciel, m'ensorcelle et m'escorte jusqu'aux portes du ciel. D'où viens-tu, oh ma tendre merveille, mon amour absolu, bercé par le flot des sortilèges et des rêves étoilés, sous le grand manège enchanté. Peut-être ce qui me lie à toi, n'est autre que ce corps, don de soi, que tu m'enroules autour du cœur, pour l'empêcher de courir, se faire prendre ailleurs. Et si tout ce que j'adore en toi dort en moi, je veux que tu le réveilles en moi, veille en toi, pour que de la terre au soleil, des pluies de nos caresses, naisse un bel arc-en-ciel. Je vis, je meurs. Je brûle et me noie. J'ai chaud extrême en endurant froidure. La vie m'est est trop molle et trop dure. J'ai grands ennuis entremêlés de joie. Tout à un coup je ris et je larmoie. Et en plaisir maint grief tourment j'endure. Mon bien s'en va et à jamais il dure. Tout en un coup je sèche et je verdois. Ainsi amour inconstamment me mène, et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Où va l'eau, où va l'âme, et la sève, et les larmes, et va nous, oui. Allez où, allez là, alléluia, alléluia, allez, alléluia. Allez où il est, où il lui, et voilà. Et voilà que je fais une fontaine de lui. Et voilà que je suis une fontaine de lait. Elle avale éblouie sous les arbres du lit. L'oiseau jouit. À l'aval où l'on vit l'aube pâle, l'eau de vie, pas l'eau, oui. Et voilà que je fais une fontaine de lui. Et voilà que je suis une fontaine de lait. Et voilà
que je fais une fontaine de lui. Et voilà que je suis une fontaine de lait. Être mère, c'est à diviser. Une part de soi est donnée sans retour, livrée à cet être fragile qui dépend de vous pour tout. Et en même temps, une autre part résiste, réclame de continuer à vivre pour elle-même. Cette tension ne disparaît jamais. Elle devient la condition même de l'existence. La maternité est à la fois une expérience exaltante et une aliénation. La femme y trouve une justification de son existence, mais elle peut aussi s'y perdre. L'enfant s'impose comme une fin en soi, et non plus comme un projet librement choisi. Dès lors, la femme cesse de s'appartenir entièrement. Elle devient le lieu d'une autre vie qu'elle doit servir. Je vous avoue que je suis dans une inquiétude qui ne me quitte point. Je pense à vous à toute heure. Il me semble que je vous vois, que je vous entends. Il n'y a point de lieu où je ne vous suive. C'est une tendresse qui m'occupe tout entière et dont je ne saurais me défendre. Va, ne retiens pas tes ailes, c'est pas la bonne note. Va, ne retiens pas tes ailes, ma chérie. Mais tu en as de si belles, toi aussi. Ne cherche pas à comprendre, moi je sais depuis longtemps qu'un jour se fait le tendre, que l'amour change de camp. Mais tu t'es trompé de page, le tendre n'a pas changé. Il n'a pris qu'un peu de large, il a voulu voyager. Va, déplie-les bien tes ailes, ma chérie. Il faudra que tu essaies toi aussi. Que sais-tu donc de mes ailes, de qui me les a coupées, qui a piégé l'hirondelle pour la mettre au poulailler? Moi la vie, tu peux me croire, je ne l'ai pas demandée. C'était ma plus belle histoire, ne va pas me l'abîmer. Moi je t'ai lissé mes ailes là, ma chérie, mais je peux lisser les tiennes moi aussi. Ça ne se fait pas si vite, déjà tu ne comprends plus. Tu as l'âge de la fuite, moi celui du déjà vu. Mais tu restes à ras de terre, celle où je t'ai fait marcher. Mais pourquoi toujours te taire? Il te faut pour t'écouter. Mais oui, j'ai toujours mes ailes, ma chérie. Mais tu as ouvert les tiennes sur ma vie. Et s'il faut que je revole, laisse-moi m'habituer. Ne dis pas des choses folles, tu as toujours su voler. Mais tu fais de la voltige, tu pourras voler plus bas. Et si je prends le vertige, je volerai avec toi. Et nous garderons nos ailes, ma chérie.
Je suis contente de vous l'avoir chantée. C'est la première fois que j'arrive à la chanter sans pleurer. C'est une chanson qui se fait à deux voix. On a la voix de la mère, la voix de la fille. Une chanson d'Al Sylvestre. Je vous citerai les autres autrices et auteurs dont j'emprunte les paroles. Je vous laisserai l'écouter puisqu'elle le chante avec sa fille et ça prend tout son sens. Donner la vie, c'est éprouver en soi une puissance inouïe. Le corps devient lieu de passage, de transformation, d'invention. La mère est à la fois elle-même et autre qu'elle-même. Elle est traversée par une force qui la dépasse et qu'elle accueille. L'enfant le fait, on le porte, on le met au monde. C'est une œuvre de corps, une œuvre obscure, puissante, que rien ne peut vraiment expliquer. La femme connaît là une forme qu'elle ne soupçonnait pas. Rond, mon ventre est rond, telle une planète. Rond, mon ventre est rond, je t'y guette. Rendez ma voix, rendez mon espérance, te rendez ma joie, je chante. Rond, mon ventre est rond, toi tu t'y caches. Rond, mon ventre est rond, et tu y nages. Ton nid est rond, rendez ta présence, rendez mon chant, tu danses. Rond, mon ventre est rond, comme la terre. Rond, mon ventre est rond, je t'espère. Ronde des jours et ronde des semaines, ronde des mois, je t'aime. Rond, mon ventre est rond, comme une caresse. Rond, mon ventre est rond, je te berce. Ronde les mains qui donnent des caresses, ronds sont les bras qui bercent. Rond, mon ventre est rond, toi tu vas naître. Rond de ce ventre rond et nous connaître. Rond de ce ventre rond et nous connaître. Petit enfant nouveau-né adore se promener nomade sur des hanches balancées ou sur un ventre dansé nomade. Petit enfant du désert vogue, vogue sur sa mère nomade. Elle ne le pose jamais, le sable l'engloutirait nomade. Ouh,
ne sait rien des frontières, il marche avec la lumière, nomade. Il a pour toute prison la ligne de l'horizon, nomade. Maman n'arrête jamais la promenade entamée, nomade. Enfant, ne tuez jamais, en vous se saute ce désir nommé, nomade. Une chanson douce que me chantait ma maman. En suçant mon pouce, j'écoutais en m'endormant. Cette chanson douce, je veux la chanter pour toi, car ta peau est douce comme la mousse des bois. La petite biche est aux abois, dans le bois se cache le loup. Ouh. Mais le brave chevalier passa, il prit la biche dans ses bras. La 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 la. La petite biche, ce sera toi si tu veux. Le loup on s'en fiche, contre lui nous serons deux. Une chanson douce que me chantait ma maman pour tous les petits enfants. Une fois c'est oui, une fois c'est non. Une fois tu dis oui et l'autre non. Je voudrais savoir si tu dors enfin, petit bonhomme. Je voudrais savoir si tu dors en somme. Car si tu dors, je pourrais enfin, petit bonhomme. Car si tu dors, je pourrais faire un somme. Une fois c'est oui, une fois c'est non. Une fois tu dis oui et l'autre non. Je voudrais savoir si tu dors enfin, petit bonhomme. Je voudrais savoir si tu dors en somme. Car si tu dors, je pourrais enfin, petit bonhomme. Car si tu dors, je pourrais faire un somme. Une fois c'est oui, une fois c'est non. Une fois tu dis oui et l'autre non. Je voudrais savoir si tu dors enfin, petit bonhomme, je voudrais savoir si tu dors en somme. Car si tu dors, je pourrais enfin, petit bonhomme. Car si tu dors, je pourrais faire un somme. Mettre au monde un enfant, c'est aussi se mettre au monde autrement. La maternité n'est pas seulement perte ou division. Elle est aussi un déplacement de soi vers une forme d'intensité nouvelle, une manière d'habiter plus profondément la vie. Il faut que la femme s'écrive, qu'elle écrive d'elle, qu'elle fasse venir les femmes à l'écriture.
Son corps est plein de ressources infinies. Elle porte en elle des commencements. Elle enfante au-delà des enfants, des mondes, des formes, des langues. Doucement, doucement, doucement s'en va le jour. Doucement, doucement, à pas de velours. Doucement, doucement, doucement s'en va le jour. Doucement, doucement, à pas de velours. La femme, un moment, disparaît. Elle s'efface. Plus dans les sondages, plus dans les produits, plus, disparaît. Au moment où la femme devient forte, elle sait qui elle est, elle sait ce qu'elle veut. Doucement, sans faire de bruit. One, there was a way to get back home. One, there was a way to get back home. Sleep, pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. Once there was a way to get back home. One, there was a way to get back home. Sleep, pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. Go to slumber, feast your eyes. Smiles awake when you rise. Sleep, pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. One, there was a way to get back home. One, there was a way to get back home. Sleep, pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. J'aimais avec une ardeur qui ne connaissait point de bornes. Toi en moi se portait vers ceux que j'aimais, et je ne savais point garder pour moi-même une part de liberté.
Il me semblait que vivre, c'était se donner tout entière, sans réserve. Je vais donc vous citer mes sources tout de même. Je vais ramasser mes feuilles. J'ai cité George Sand dans son ouvrage Histoire de ma vie, Annie Ernaux dans le livre L'événement, Elena Ferrante dans L'amie prodigieuse, Nancy Houston dans Journal de la création, Simone de Beauvoir dans le deuxième sexe, pas siècle, Marguerite Duras, j'ai chanté Colette Renard, Maxime Le Forestier, Jacques Higelin, Camille,
Anne Sylvestre, les Beatles, Louise Labbé, j'oublie, qui parle très bien de la passion, de l'amour et de la femme. Et Madame de Sévigné, qui avait un rapport très particulier avec sa fille. Et donc j'avais lu une lettre qu'elle avait écrite à sa fille. Et je crois... Et Christine de Pisan, La Cité des Dames. Et bien sûr, effectivement. Alors je continue dans les comptines. Oui. Alors, ça je remonte. Henri Salvador, tout à fait. Mais je ne sais pas si la chanson est de lui. Je vais regarder ce qui est écrit sur ma partition. Si, tout à fait. Voilà. Oui, oui. Et mon ventre est rond. Je vais vous dire aussi de qui c'est. Nomade, c'est Michel Bernard. Héron, Odile Rami. Je vais laisser le pinceau parler tout seul. Oui. Merci beaucoup, c'était vraiment magnifique, vraiment superbe. Ouais. Très très beau, merci de m'avoir accompagnée pendant 1 heure. Je suis pas sûre d'aller beaucoup plus loin en ce qui me concerne. Sans le chant de Pauline, je vais me trouver bien seule et tout le monde est très silencieux. C'est très solennel. Mais voilà, en tout cas, j'espère que vous avez apprécié déjà cette première heure. Je vais continuer un petit peu et puis pour ceux qui ont l'envie de rester, à partir de 16h ou peut-être un peu avant, je vous proposerai une petite visite donc de l'exposition que j'ai installée ici il y a maintenant 2 semaines ou 3 semaines, je ne sais plus. Alors, je tenais quand même à préciser que Pauline et moi, on n'a pas du tout préparé ce duo, on va dire. On s'est fait confiance mutuellement. Enfin, elle savait que j'allais peindre, je ne savais pas ce qu'elle allait chanter et comment elle allait s'emparer en fait de cette proposition. Donc vraiment, je suis ravie de ce moment. C'était magique. J'espère que vous l'avez aussi ressenti comme ça. Oui, ouais. J'ai pu préparer aussi toute cette expo avec dans le cœur et dans la tête la maternité de ma fille qui va avoir 25 ans bientôt et qui vient d'être maman il y a 5 jours. Donc voilà, c'est beaucoup d'émotions en fait et donc Pauline s'est emparée quand même de ce sujet de la maternité puisque je lui en avais parlé, je lui avais dit que je travaillais donc pour cette exposition sur ce thème-là en particulier, mais j'ai exposé aussi d'autres choses que j'ai fait en amont puisque la femme reste quand même un de mes sujets de prédilection. Donc voilà, je voulais aussi partager cette inspiration avec vous. Voilà, écoutez, j'espère que vous passez un bon moment. Peut-être que je continue un petit peu à voir. Et merci en tout cas d'être là. Merci. Merci Pauline. Et on a eu la chance d'avoir avec nous TV Montrez-vous qui nous a filmé en direct. Merci à lui. Merci Émeric. Je voulais moi aussi remercier Émilie, puisque
que c'était la première fois pour moi aussi de venir colorer. Et justement de ce travail sans fil. Et je trouvais que c'était à l'image un peu de nos vies qui sont sans fil. Et j'ai beaucoup apprécié. J'ai trouvé que c'était un très beau cadeau. Je t'en remercie. Merci à toi aussi. Je savais pas comment ça allait se passer parce que j'étais super fatiguée. Et ça a été merveilleux. Donc je vous remercie beaucoup.